Y maes rydw i'n arbenigo yn yw athletau. Y reswm nes i dewis o'r yrfa hwn, fe es i lan i diwrnod y gorau gyda chwaraeon yn Afref Cymru, lan yn Cardiff Met. Ac nes i siŵr hala 15 munud lan fyna i dechrau wedyn. Ges i spot gan coaches o'r enw Anthony Hughes a Nathan Stevens, ac nath nhw dweud dyna trial athletau, a mewn 15 munud o'n i'n gwneud athletau. Yn ysgol, o'n i wastad yn dweud, falle bod fi methu wneud ond o'n i wastad yn penderfynol o bod fi yn gallu wneud O'n i'n dweud, falle bod yn cymryd bach yn hirach, ond bai dal yn gallu wneud Diwrnod arferol fi yw, falle bod ni'n mynd i dyfennu'r office trwy bod 9 gloch, a wedyn bydd ni'n mas i clwb 10 tan trwy bod 12, a wedyn bydd ni'n yn yr office wedyn am cwpl o oriau, a wedyn bydd ni'n mas i clwb ysgol, a wedyn clwb cymunedol. Mae'n bwysig gael cynllun ymarfer, fel bod ti gyda trac o beth ti'n neud, beth ti'n bwyta, fel ar y foment fi gyda app ar ffôn fi, ble fi'n logo gyd o data athletau fi, be fi'n neud yn track session, be fi'n bod yn codi yn ystod yr wythnos. Fi wedi cael sawl uchelbwyntiau yn yrfa fi, fel sy'n nes i ffindio athletau, a wedyn gael y cyfle i cynrychioli Cymru a'r tîm rhwngwladol, fel athyn ni mas i Netherlands a Holland cwpl o blynyddoedd yn ôl, a wedyn y rai fwyaf diweddar oedd gael y cyfle i cynrychioli tîm Cymru mas yn Trinidad and Tobago yn y Commonwealth Youth Games, a bues i'n digon lwcus i dod yn ôl gyda'r air. Peth gorau am tîm maes chwaraeon fi yw bod wastad dim na i gael, mae wastad oes fi yn gallu wneud Top tips mae'n gallu rhoi i rhywun, peidiwch rhoi lan, fel os mae chance chi ddim yn dŵr, peidiwch becso, mae wastad cyfleo fynd o lan fel peidiwch rhoi lan.